Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang, tơlơi khăp ing kơ mơi mơdah tơlơi yet lĕ ruă ruai ră anai ta ƀuh lŏm ta kơ tơlơi tleh tlan kơ ană ƀuôn sang hmâo tơña Dega ta. Kâo khăp pap abih bang met wa, kơ biă mă kơ mơi hrơi tơm brơi, hrơi mơdih, tơm hrơi kơ anai mơi hmâo gun bruă, yua dah kơ tơlơi ngui ngor, ƀôdah tơlơi đuaĭ hyu, lŏm ta, ta hơdip ala anai prăp met kơ hrơi Khua Yêsu trŭn ala anai. Yua anŭn tơlơi trŭn ala anai mă ai ñu ƀing lŏn ala, ƀing mơnuih thâo krăn Ơi Adai lĕ ñu hil, ñu ƀuah, lŏm ta. Samơ̆ ta hmâo tơlơi đaŏ, ta hơ̆k mơak kơ hrơi Noel. Yua hiư̆m pă tơlơi hơ̆k mơak lĕ? Tơlơi hơ̆k mơak ta thâo krăn ta jing sa čô mơnuih. Mơsĕ hăng mơnuih, ta hmâo tŭ mơnuih ta hlŭ drơi jan anŭn ƀôdah rĭ greng ta năm nơi ñu tuh, kơkuh hiam drơi jan ta. Yua anŭn tŭ yua kơ tơlơi ta đaŏ, laih dơ̆ng tŏ mơ̆ng Yêsu trŭn ala ñu pap brơi kơ tơlơi soh kơ ta pô. Mơ̆ng anai pơ lŏn dih, tŏ mơ̆ng anai pơ anăp ta jing mơnuih phrâo. Tơlơi mĭn phrâo, phrâo ngă phrâo mơ̆n. Yua anŭn tơlơi mơi mơđung, tơlơi yet lĕ. Ră anai mơi hmâo mă lu kring, lu anih, kơ tơlơi kơnuk kơna Yuan, kiă kriê bui lăng. Ƀu brơi pơƀut tơpul dih, ƀôdah ƀu brơi pơƀut tơpul dih ôh. Anŭn ta thâo mơ̆ tơlơi kơ̆t ñu huĭ kơ tơlơi ană ƀuôn sang ta, ñu wai lăng lĕ, ñu huĭ kơ ană ƀuôn sang ta ñu thâo hlâo met wa. Djơ̆ mơ̆ ñu thâo mơ̆ng ta pô, ƀu hmâo ôh, ñu thâo mơ̆ng kơ bruă ñu pô hmâo ngă laih. Anŭn ta thâo lĕ bruă kơ ñu pô ñu hmâo ngă, hiư̆m pă bruă ñu ngă. Yua anŭn tơlơi bruă ñu ngă, tơlơi ñu ƀuăn grŏng ƀơi arăng. Laih dơ̆ng ƀuôn hơgŭm, laih dơ̆ng tơlơi geh găl, tơlơi đaŏ, ñu lĕ. Ñu thâo, arăng mă bruă kơ ñu, arăng pơčah thŭn blan kơ ñu. Tơp anai ih či ngă, thŭn anai blan anai arăng či mă bruă kơ ih. Anŭn pô ñu hmư̆ mơ̆ng pôl ƀuôn hơgŭm tăm hiư̆m pă, ñu wai lăng kơ ană ƀuôn sang ta tăm yơh. Ñu huĭ ană ƀuôn sang ta tloh akŏ, ñu huĭ ană ƀuôn sang ta tơbiă hyu, ñu huĭ ană ƀuôn sang ta gum gôp pơkơdơ̆ng tơ ñu ñu lĕ. Samơ̆ ih pơmĭn mơ̆, ană ƀuôn sang ta pơkơdơ̆ng tơ ñu. Ană ƀuôn sang ta hmâo pơkơdơ̆ng tơ ñu yơh. Ñu pô yơh pơkơdơ̆ng hăng ană ƀing ƀuôn sang plơi pla ta pô. Ih lăng yơh ană ƀuôn sang ta ră anai, dŏ hăng Yuan, đom nơh kơ Yuan. Anai yơh. Pă anih ta nao, pă anih dŏ, ta ngă hlŭn ta sosel đôč. Yua hơget ană ƀuôn sang ta ƀu pơmĭn kiăng tơlơi rơgơi, ƀôdah ƀu pơmĭn ôh kiăng tơlơi drŏng sah. Ană ƀuôn sang mơ̆ng tơña Dega ta anai lĕ, ñu kiăng tơlơi hơdip. Guah tlam mông đôč, tơlơi rơnŭk rơnua đôč ñu kiăng, Yuan pia tŭ yôm. Anŭn tơlơi yôm kơ ană ƀuôn sang ta ră anai. Yua anŭn Yuan ñu dŏ ƀơi ta lĕ ñu ƀu thâo kơmpŭ ôh kơ ta. Hiư̆m pă ñu lĕ. Ta phá hoại ñu lĕ. Ta chia rẽ đoàn kết. Ih ƀuh yơh. Hiư̆m pă phá hoại, hiư̆m pă chia rẽ đoàn kết. Yua anŭn tơlơi anai chính thức kơ ñu yơh mơ̆ng Hà Nội dih ñu trŭn pơ ta, pơrai dăng ta pô, mă ta krư̆ ta ƀu kah, ta kah pôl ta. Hiư̆m pă ñu kah, ayŏng nao kơ ngui pơ adơi, adơi kơ ngui pơ ayŏng, amĭ ama kơnung djuai ta pơƀut ñu kăn brơi lăng. Hlơi pơkah anŭn, chính thức kơ ñu met wa ayŏng ƀuôn sang, ñu pơkah. Ană čar kơmar ta. Yua anŭn hăng anai ñu rŭng pơmă yơh kơ tơlơi huĭ kơ mơnuih ƀuôn sang Dega. Ñu huĭ, ƀu djơ̆ ñu huĭ yua mơ̆ng ta ôh, ñu huĭ, ñu ƀuăn ƀơi anăp arăng laih, ñu ƀuăn ơi yă ta đưm đă ta hlâo laih. Ră anai ñu dŏng čĭp čah. Ih lăng mă mơ̆ng thŭn 75, ñu huĭ mơ̆, ñu huĭ ôh. Kơnơ̆ng ñu hiư̆m pă, kơñăm sa phrâo dih. Pơ rơngiao phrâo hiư̆m pă, ta đaŏ, ñu lĕ ta đaŏ kơ Prăng, ñu đaŏ Công giáo ƀu yơh. Yua hơget ñu huĭ. Prăng yơh brơi ñu dŏ. Prăng yơh ñu kiăng ngă hlŭn Prăng ñu dŏ pơ ta anŭn hiư̆m pă. Prăng lĕ tơ ŏng dŏ mơ̆ng tơp anai, tơm pluh thŭn anai ŏng dŏ mơ̆ng tơ ñu. Anŭn yơh. Samơ̆ ñu kiăng kiă thời gian hiư̆m pă, ƀu huĭ ta nao jĕ giăm Prăng lĕ, Prăng lĕ brơi lŏn ia ta pô anŭn. Yua dah ană ƀuôn sang ta lĕ ƀu thâo pô ôh, đưm đă ta hlâo dih kơnơ̆ng ta hơdip guah tlam mông đôč. Ih ƀuh ană ƀuôn sang ta ngă Jrai, ngă sang ƀôdah ngă hma, ngă glai. Ngă sang kyâo, iâu gah sang prŏng prŏng ta ƀu ngă ôh, ƀu djơ̆ tui rơnŭk anai ôh met wa. Đưm đă ta hlâo dih anŭn, ngă sang anŭn tơčŏng mă kơmeh kơ đưm tih. Lĕ hlang kơ ta yuă ƀơi gah. Hlang ih yuă ih kiaŏ mă đôč ih tăp mă. Laih dơ̆ng tơlơi rơngui, đuaĭ hyu wơ̆t dih, đuaĭ hyu pơ anai hmâo tơlơi rơngai. Đưm đă ta hlâo ơi yă đưm, đưm đă ta hlâo ta huĭ kơ ta huĭ. Huĭ rơmah rơman tlan ala, rơmung ta huĭ. Samơ̆ rơnŭk ta anai kơ ta huĭ, rơmung ta huĭ mơ̆, tlan ta huĭ, ala ta huĭ mơ̆. Ƀu thâo huĭ. Ta ƀuh tlan ta mă sĭ tlan, ƀuh rơmung ta sĭ rơmung yơh prăk lu anai yơh. Rơnŭk anai kơ ta huĭ, ta huĭ kơ Yuan ta yơh. Huĭ kơ mơnuih mơ̆n ƀă. Yua anŭn yơh. Mơ̆ hmư̆ ră iâu công an tăm djik kơ tơ̆ tơčan. Đưm đă ta hlâo ta huĭ atâo kơ ta huĭ. Huĭ rơmung kơ ta huĭ. Ta tŭ drơi jăn yơh. Hơnai ta hmâo rơmung mơ̆ ta huĭ mơnuih ta lĕ. Huĭ ƀing Yuan yơh. Mơ̆ng lĕ ƀuh công an anai dar pơ sang djik tŭ drơi jăn ta. Yua kơ ƀing công an anai ñu hmâo hiam ôh, ñu ƀuh ñu iâu ta, ta nao pơ sang ñu tah. Ñu tling tơkai ta. Anai yơh. Lŏm ta ñu ngă. Anŭn ană ƀôn sang anai, sơdai mơ̆ng 18 thŭn, 10 thŭn, rơbư̆ công an huĭ. Rơnŭk ơi yă met wa khua mơduôn kơ đưm ƀu thâo huĭ ôh lĕ công an, ƀu thâo krăn công an ôh. Huĭ lĕ huĭ, huĭ kơ rơmung đôč yơh. Ră anai hiư̆m pă huĭ kơ mơnuih tơ. Huĭ ƀing Yuan yơh. Anŭn yơh tơ, kơ tơlơi mơi tlaih čun ră ruai ta ƀuh lŏm ta, kơ tơlơi tlaih tlan, met wa, ta ƀôn sang čar kơmar ta. Tơlơi yet lê dih. Anŭn tơlơi hơdip ta lă lan hiư̆m pă ta kiăng ngă. Yua dah abih bang bruă ta khŏm kring lăng ană ƀôn sang, anăm wơr ôh lŏn ala čư̆ čan čar kơmar ta pô. Hơnai lĕ Yuan ñu rŭng ai tam yơh. Ñu rŭng kơ ta pô. Ta hmâo tơlơi mơak ñu rŭng mơ̆n. Ta hmâo tơlơi gum gôp ñu rŭng mơ̆n. Ñu huĭ mơ̆n. Yua anŭn ñu kiăng tơ prai tơ grăp mơnit mông, grăp lĕ tam ñu prai kơ ta. Ñu kiăng prai ta lĕ hiư̆m pă, ñu kiăng ta đuaĭ čar dih, đuaĭ čar anai. Lĕ tơ̆ng ta pơngă, tơ̆ng ta pô, pơprai, tơ̆ng ta pô, pơdjai, tơ̆ng ta pô. Mông anŭn ñu hŏk. Samơ̆ ñu soh lĕ mơ̆n. Đảng Cộng sản Việt Nam ră ruai lĕ Yuan pia ñu ngu dốt tơ mă. Tơlơi ứng xử người dân bản địa. Tăp năng ñu lĕ ih sang ih pô, ñu lĕ ƀu djơ̆ sang ih ôh, ñu lĕ ih ƀu djơ̆. Ƀu tơdah ñu lĕ ƀu djơ̆ sang ta pô, ƀu djơ̆ lŏn ala ta plơi pla ta pô, pơčư̆ čan lĕ pơ anŭn. Djơ̆ mơ̆ Yuan mơ̆ Hà Nội, tui Nguyễn Phú Trọng ñu thâo mơ̆ čư̆ trol, Nguyễn Phú Trọng ñu thâo mơ̆ čư̆ ču hơdang. Nguyễn Phú Trọng ñu thâo mơ̆ Ia Nueng. Ñu ƀu thâo ôh met wa. Ană ƀôn sang ta pơ anŭn čư̆ hơdrung anai yơh. Čư̆ trol, čư̆ rơmih, djăp čư̆ kañ, lŏm ta čư̆, čư̆ ču. Yuan ñu thâo mơ̆? Hmâo ôh Yuan. Brơi lĕ tui lĕ hyu Nguyễn Phú Trọng, Nguyễn Xuân Phúc anŭn ƀu djơ̆ tui hyu mơ̆ng čư̆ ñu thâo mơ̆ anăn čư̆. Ñu thâo. Yua hơget lĕ? Ñu ƀu djơ̆ plơi mơ̆ng anŭn ôh. Ñu mơ̆ng miền Bắc tơ ñu. Ñu mơ̆ng Ia Rơsĭ tơ ñu. Ñu rŏh ƀing Trung Quốc tơ ñu. Hrĕ hrŭñ Trung Quốc tơ ñu. Yua anŭn ñu trŭn pơ ta. Ñu kiăng anŭn lĕ ta, anŭn lŏn ta, ƀu djơ̆ lŏn ñu, lŏn Hồ Chí Minh. Tơdah ñu lĕ lŏn Hồ Chí Minh, djơ̆ anăn Hồ Chí Minh thâo anăn lĕ čư̆ anai, čroh hnoh anai, čư̆ anai, čư̆ dih. Anŭn yơh tơlơi Đảng Cộng sản Việt Nam ñu hơdip kơnơ̆ng ñu lợi dụng kơ ană ƀôn sang met wa plơi pla ta pô. Brơi mơnit anai mơ̆ng anai pơ anăp brơi abih bang bruă brơi ta dŏng hă anih. Ta anăm huĭ anăm kơtŭn tơ ñu. Anŭn tơlơi tŭm klŭm kơmơi kiăng yet lê, arăng mă bruă kiăng tơ hrơi mông yơh brơi. Anŭn ta thâo lĕ arăng kiăng tơ hrơi mông hiư̆m pă, ta khŏm kơjăp, ta anăm rŭng răng, anăm huĭ ôh hăng tơlơi kơnuk kơna Yuan anai. Ta khŏm hmâo tơlơi hiăp hăng tơ ñu. Anăm pơmĭn ôh lĕ arăng thâo, arăng ngă pơ ta, arăng hmâo ngă pơ ta ôh, tơdah ta ƀu ur. Arăng hmâo djru pơ ta ôh, tơdah ta hmâo iâu. Tơdah ta hmâo kwưh ôh, hiư̆m pă arăng thâo rơmă bruă pơ ta lĕ. Yua anŭn yơh, kơ tơlơi hơdip ta khŏm ngă. Hmâo tơlơi kơnap kah ta hmâo tơlơi rơgơi. Anŭn kơ ƀuh hmâo tŭ tơlơi rơgơi kơ ană mơnuih, ƀu djơ̆ ta mơnuih prŏng sah ih hmâo tơlơi rơgơi hmâo. Tơlơi ih rin, tơlơi ih kơnap anai ih hmâo tơlơi rơgơi yơh. Ih hmâo tơlơi gir či. Ƀing prŏng sah anŭn ñu ƀu hmâo tơlơi thâo yua hơget. Ñu hmâo dram gơnam ơi yă ñu laih. Ñu huĭ kơ djai. Ñu ƀu kiăng hrăm tơdah hmâo či ƀai ñu yua anŭn. Pơ ta mơnuih kơnap hiư̆m pă, ih tui gir yơh. Ih tui hrăm. Anŭn kơ hmâo tŭ tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang tơ kơ ƀuh lu wơ̆t tơ kơ pô kơ găn sang krư̆. Ih thâo laih tơlơi dŏ sang krư̆, hlơi dŏ sang krư̆ ñu thâo. Yuan pia bốn bức tường. Ƀu hmâo kơ hơget ôh, samơ̆ hiư̆m pă tui ngă hmâo apui. Hiư̆m pă ih pơmĭn. Brơi hmâo hrĕ kă sum ao. Anŭn kơ ta hmâo tŭ ƀiă đôč. Anŭn tơdah ƀing mơnuih mơdrŏng sah, ƀing mơnuih rơgơi kơnơ̆ng kơnăk, ƀing mơnuih anŭn lĕ. Ñu hmâo dram gơnam amĭ ama ơi yă ñu, ñu thâo hmâo mơ̆n. Yua ñu kiăng mơ̆n ñu mă hrĕ, ñu hmâo, kiăng yua hrĕ, ñu hmâo hrĕ laih, kiăng hmâo apui, ñu mă apui. Ñu hmâo laih. Samơ̆ tơlơi pô ñu tơdah thâo hmâo hrĕ, thâo hmâo apui anŭn lĕ. Hiư̆m pă. Ñu hmâo tơlơi pơmĭn tơ mơ̆. Ñu thâo krăn ñu hmâo tah. Yua ñu đŭt tŭp anŭn yơh. Samơ̆ ih dŏ sang krư̆ lĕ tơlơi hrăm ta lu. Lu mơneč. Ƀu hmâo apui, khŏm hmâo apui mă ih ngă. Lĕ ƀu hmâo hrĕ sĭt tơm ao, ih khŏm hmâo hrĕ sĭt tơm ao. Lu mơta yơh. Tơlơi hrăm. Anŭn ta hơnai ană ƀôn sang ta hơnai hmâo tơlơi rơgơi lu yơh dêh. Samơ̆ ta kơƀah či ƀơi ta kơƀah, ta kơƀah lĕ ta mĭn kơ arăng đôč ngă pơ kơ ta. Anŭn yơh tơlơi gleh kơ ană ƀôn sang ta. Tơdah ta ƀu hmâo tơlơi pơmĭn, tơdah ƀu hmâo tơlơi gum gôp ta rŭng yơh. Yua anŭn mĕt wa, Jrai New Free bơni abih bang mĕt wa, hĭ ană ƀôn sang kơ mơi mơtă. Ră ruai kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta, grăp hrơi mông kiăng kơ ih kơjăp anăm huĭ ôh. Kơ tơlơi hơdip ră anai, yua ta hơdip hmâo tơlơi gleh glan kah ta hmâo huă hmâo ƀơ̆ng. Ta hơdip, ta thâo hiăp kah ta hmâo tơlơi kơjăp kơ ană tring ƀôn sang ta pô. Anăm huĭ ôh, yua dah rơnŭk ta, ta mă bruă kơ ană ƀôn sang plơi pla ta pô laih. Hrơi anai mơ̆ng anai pơ anăp anŭn Yuan hăng djăp plơi djăp anih ñu wai. Ñu huĭ rŭng. Anŭn ta anăm rŭng tơ ñu, bruă ñu, ñu bruă ta ih ta. Bơni ta ƀă anih pơ plơi.